Morning, NU 7, morning, what 20. About the story besisithumele izolo sikabhuti kunye nosisi ababalwela umntana wabo okwi-social workers. I think she's lucky oba sibe nabantu abazi-social workers within us community. Usisi Nomvuzo Mhlahlo, Mhlahlo, yeah, but Usisi Nomvuzo kodwa oyi-social worker naye, understand, uye wabuyela kuthi esinika the inside information of mhlambi masijoye kanjani le case, and sitsho ke shem uba uyabawela naye oba kufumaneka i-closure and uncediswe, understand, uncedisa naye. Inkosi Usisi Nomvuzo. Hope uba mhlambi sozifumana ezi answers, but one thing endiqonda uba mhlambi siyimisishile khona, I understand, phaya is eza conditions zazinikiwe according to Usisi Nomvuzo. Uthi xa kukho icase elahlobo i-court iye inikele unontlalo njengoba makayojonga and the conditions ezibekwayo, and kwezo conditions ke funeka ukuthi ii-parents afuneka zizimethile or zikwazi ufikelela kuzo for uba bakwazi ufumana umntana. So ndathi ke kuye, no, it's fine, and as long as sinokwazi ufumana eza conditions, so that as a community, because kwi-comments zenu i-community akaward 20 kwa-NU 7 iyamazi ubhuti, iyayazi le couple, and they are willing to help, we understand, ukuba balandike bamncedise for ulwela umntana wakhe. And I think indlela yokulwa ke wena community yaka-Ward 20 will be uba sifumane eza conditions. Kufuneka i-couple lena izimithile ekhaya lethemba uba zithini, yinto le nifunayo, nifuna igale eli-clean, silenze ikhaya li-clean. Although ndimentionile uba they are on the transit, aba bantu bakwi-temporary shelter, izindlu zabo ziyakhiwa ka-7, so the conditions actually mhlambi aba-evaluatwe kuzo kwayobonwa kulo zi-conditions ezingeyo true reflection of indawo umntana azohlala kuyo, cause aba bantu bayakhelwa, so bamuviwe bayohlala kwi-temporary shelters, bamuviwe la magali bebehlala kuwo, ya understand, for uba kuachithwa, for uba bayokwazi ukwakhelwa. So they need uba bathathe into consideration ezo nto ezo xa besenza le evaluation yabo. And at the same time ndiyabawela ke ngoku mhlambi nathi ke siyi-community yasemdantsane, community yaseBuffalo City, community yaka-Ward 20, community yaka-7, siyazi uba zithini ezi condition. If kuthiwa kufuneka i-blender ke, if kufuneka i-blender, then let's go and buy i-blender, or siprovide. Bekhona umnye sizathi hayi angathala nalena yam ikhona i-blender. What else? Need upeyintwa, masambeni siyopeyinta eligale so that lo mntana. What else? Need ibhedi, masambeni sifumane ibhedi for lo mntana bakwazi ufumana ulandika uhlala kwindawo e-right. So there are a couple of ezo nto ezo endicinga uba as i-community singakwazi uzimitha xa sinoncedisana nala couple, if sithi ke sifuna le couple imfumana umntana, because according to Usisi Nomvuzo uthi there are conditions ezibekwayo, and of which unontlalontle ke ngoku naye akakwazi uxoka pha athi hayi ndifike kunje pha endaweni ethile. So abantu siyafunda ke madoda, sawufunda deske siyofa, ya understand. So sawufunda deske siyofa, so sorry andiyazi le noise, masendi keep on the start. Sawufunda deske siyofa, so unontlalontle lo usicebise ngaleyo into, and I think they are doable as a community. If usinokwazi usebenzisana as a community, we can achieve ezo nto ezo. So whatever that is needed bayilandika i-social development for uba inikeze umntana, we can know and we can assist that family uba ikwazi uzimitha. But ke bethe Usisi Nomvuzo will get the inside information
mhlambi if bazokwazi ononhlalonhle basinike more information bazithini as conditions, what type of ulandika into efuna sinoncedisa ngayo. But anyway, usiviwe from BCM TV. Enkosi mani kwi-community zaka-7, enkosi kwi-community zasemdazana by commenting, enkosi by giving guidance. We're not perfect. We think understand sithetha mna ke I'm part of the person othetha lento ndicingelayo uba ibimele uba yenzeka ngalo, you understand. Not all the time my advice or into endithetha ngayo, you understand, it's suppose uba yenzeka. It's just a normal person will think, a normal switch will think kwi-situation elolo hlobo, of which ke zezi ziyenza uba senze istory xa kuthiwa akufunwa neeblender neentoni that it's uncalled for uba umntu ose umntana. Another thing endingayi-understandiyo yile noba usisi uthi umsile ngokwakhe umntana, mhlawumbi ke kwezi conditions bafuna uzibeka bona, they are different ezabo, mhlawumbi bathi istory sisive on one sided, mhlawumbi siyasifuna uliva elabo icala uba bazi ntoni or babone ntoni bona. But anyway, let's try uba sincede usisi bantu baka-Ward 20 and khe siyofumana ezi conditions, khe sihambeni nosisi, khe siye elandikeni siseko kho amadoda angosekho, kho ntrupha, kho ii-activities, activists zi-community, kukho amatshantliziyo, kukho amathandazwe that can help abantu abalula hlobo. True, noseko manikakhe nihambe nalo bhuti ke niyova ezi conditions so that nibuye nisixelele uba zithini ii-conditions actual makabamba bazimithe, sibone uba zintoni esinokwazi uzenza as community to help. Sisinomvalo sonibancedisa mani, enkosi. Bye bye.